Azul akk fell-awen, azul a wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-ittabaɛen irkelli. Yiwen yiwen, akken tellam, am temɣarin, am igerdan imecṭuḥen, am tlawin, am teqcicin, am arrac, am teḥdayin, am yimlem, amek i s-qqaren? Am tmeẓyanin, am yimlemẓen. Voilà. Akka lwadinin, rapide, smesḥemt-as zzit i teslit. Aha, ah, wadinin, rapide, smesḥemt-as zzit i teslit. Smesḥemt-as zzit i teslit. Wallah, ala mezgatu. Sagi, xaṭer tella yiwet teslit, nebɣa ad nehḍer fell-as. D tislit, puisque d tameṭṭut, tezweǧ, tebra, neɣ tezweǧ, yemmut wergaz-is, neɣ d tameṭṭut yettḥawalen ciṭuḥ ṛṛay akkenni. Ad nehḍer ciṭuḥ fell-as. Wa ad d-nini belli nekni mačči d tmesxer, tmesxer ɣef Iqbayliyen. Nekni d lɛibad iqeddcen, ixeddmen, yettwalin ar zdat, yesseḥsaben, yettnadin amek ara tnewwer tmurt taqbaylit-nneɣ di beaucoup de choses. Mačči kan di tmeslayt, meɛna deg ugerruj i tesɛa, nettḥarab fell-as. Nekk d yiwen, ḥemmleɣ ad ḥarbeɣ ɣef ugerruj n teqbaylit, ḥemmleɣ ad ḥarbeɣ ɣef teqbaylit neɣ ɣef uqbayli. Agerruj n teqbaylit d win akken ur yezmiren ara ad yi-d-yergem neɣ ad yi-d-iṭeyyeḥ. Wamma aqbayli, ur ttḥarabeɣ ara fell-ak. Keččini, ḍebber aqerru-k, kečč d baba-k, kečč d bab-ik, kečč d yemma-k, ad ḥarben fell-ak. Nekk mačči fell-ak i ttḥarabeɣ. Nekk i ttḥarabeɣ ɣef ugerruj n teqbaylit. Ass-agi ur nesɛi ara iɛessasen. Nekkini bɣiɣ ad iliɣ parmi iɛessasen n ugerruj n teqbaylit. Ama d tameslayt, ama d les coutumes-nneɣ, les traditions, ama d ayen ǧǧan lejdud-nneɣ, ama d amezruy, ama akk ayen yeɛnan tanaṣlit-nneɣ, bien sûr, ad t-id-nini xas s teqbaylit. Lekdeb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d lxuf, lxuf yurew-d tirugza, tirugza tɣelf-it-d yakk. Lekdeb yurew-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s n lxuf, lxuf yurew-d tirugza, tirugza tɣelf-it-d yakk. Tagi d yiwet. Yeṭṭsen waman akked yisɣaren, gumment ad medlent wallen, yir ussan i d-iyi-d-xelfen, ur sen-zmireɣ ara, ur sen-zmireɣ ara. Ṭṭsen waman akked yisɣaren, gumment ad medlent wallen, yir ussan i d-iyi-d-xelfen, ur sen-zmireɣ ara, ur sen-zmireɣ ara. Ha, tagi d tis snat. Tis tlata, ad s-d-rnuɣ i Malika akked Sufyan. Yiwwas kan ad d-yas wass-im, yiwwas kan ad tendemmeḍ. Ay uḍen ddnub i yiri-m, aṭas fell-as i tleɛbeḍ. Mennaɣ ad yejreḥ wul-im, tayri-m ara tt-temlileḍ. Ad tettnaɣeḍ ṛṛay-im ɣef Sufyan, teddem-it tayeḍ. Ad tezwi ṣṣifa n wudem-im, akka tezwi tura, ah. Gar tullas ur tettbaneḍ, terwi fell-am. Ad yemḥu ula d lferḥ-im, ad yeknu ula d lqedd-im s tɛekkuzt. Taɛekkuzt ur tettafeḍ ara tleḥḥuḍ deg-s. Ad yeknu ula d lqedd-im, di lqaɛa ur tettenkareḍ. Ad tettlummuḍ deg yiman-im, ass-nni mi ara d-tfaqeḍ. Ad heddrent tezyiwin-im, ad teẓreḍ akken tuɣaleḍ. Ad tettnadiḍ tafat-im, kemm d lehna txulfeḍ. Ad yemḥu ula d lqedd-im, ad yemḥu ula d lferḥ-im. S idis-im ur d-teẓreḍ. Ulac abruc, yekfa ufzim. Ameclux ur d teqqneḍ. Amendil ad yeddel allen-im. Afaggus ar d tḥezneḍ. Akka, a tinnat i ixeddmen les cagnottes bac ad tessufɣeḍ argaz i ubrid armi d-yewwi lehlak ar tmerrukiyin. Ya lwerd ilin yecbeḥ. A Sofia. Ya lwerd ilin yecbeḥ. Yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Mi tegniḍ s wul-is qseḥ, cnan fell-as imezwura. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Ili-k d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita. Anwa ur yewwi uḥemmal di Lmerruk, anwa f ur ɛeddant ara. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw qḍeɛ layas. Taɛkumt ẓẓayet fell-i. Taɛkumt ẓẓayet fell-i. Tayet-iw ur s-tezmir ara. Nedderɣel ɣas nettwali a Malika. Nedderɣel ɣas nettwali neqqar. Wahat ad tbeddel azekka. Ur ɣ-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Ay lbaṭel yedda-d yid-i. Mi d-ɣliɣ ɣer lqaɛa. Aha kan dayen. Aha kan dayen, ay aqbayli. Aha kan dayen, ay aqbayli. Aha kan dayen, ay aqbayli. Yaki-d deg yiḍes, yaki-d deg yiḍes, akken dayen, ay aqbayli, yaki-d deg yiḍes. Ɛerq-iyi. Mi ad nɛeddi kan ar ccɣel-agi, mbeɛd taɣect-agi, aql-aɣ ad tt-nessewjad, ad wen-tt-id-prépariɣ, yeɛni, bien comme il faut, ad wen-tt-id-ḍeggreɣ, win yebɣan ad tt-iɣenni, ad tt-iɣenni. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittwalin, wid akk iḥemmlen Ḥmed Aberkan, wid i ɣ-ikerhen diɣen takit, maɛlic, arwaḥu, wid i d-isṭuṭucen, ha, wid i d-ixeddmen akkagi. Wid akkenni, akka, akka, hata, akka, akka. Acu xeddmeḍ din, a ddin n baba-k? Faqeɣ-ak! Dɣa t-yerwel. Kul yiwen amek i d-yettruḥu. Ha! Wa s tkaskiṭ, wa s nnwaḍer, wa s tqendurt, wa ad ifer iman-is, wa yexdem akka, wa yexdem iɣallen-is, zeɛma nekkini, wa yexdem akka, wa zeɛma ixeddem lkarati, mačči waya, mačči kuda. D axeṣṣar. Maɛlic, xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Mi deffir lemli. Ma tettamneḍ ara s Ṛebbi, walakin, ma ur tettamneḍ ara, acu ara k-xedmeɣ nekkini? Ur k-in-ttwaliɣ ara, de toute façon. Mais TikTok yeẓra. Acinwa-nni n TikTok, yeẓra kullec, anwa keččini, l'adresse-ik, yeẓra kullec, tilifun-inek, ad tessiwleḍ, bon, maɛlic. Rǧu qbel ad nehder, axaṭer ur ilaq ad nehder kan akka pour rien. Ilaq ad nehder, yeɛni, s wayen yellan akkagi, akka i d-qqaren, akka ara nini. Ad nruḥ tura, nekkini, bon, tebluki-yi lalla-agi, asmi i d-ttaliɣ ar ɣur-s, ttivitiɣ les sujets-agi yeɛnan, tous les sujets yeɛnan la cagnotte, tout ça, moi j'évite. J'évite. Amek i txedem après, terraji. Ilaq ad ɛiwneɣ Sufyan bac ad yettruḥu ɣer les putes-nni n Merruk, ad s-ttakeɣ iṣurdiyen, ad yettaɣ lwiski 100 euros. Jamais uɣeɣ taqerɛet n 100 euros lwiski. Ẓran amek akka, taqerɛet 100 euros lwiski, bien sûr, di Lmerruk, c'est normal. Yerna ad yettruḥu, ad yettbezniz dinna, ad yettawi, tewwet-it armi d-yewwi lehlakat dinna. Ha, acu ad d-nini akkagi? Ha, kan ini-d. D netta i yesseɣlin, d netta i yesseɣlin atmaten-agi ineggura i yeɣlin. D Fataḥ, d Nasim, d Samir, d wiyaḍ, d netta i ten-yesseɣlin. Ad yesselḥu yiwen mi yeɛya deg-s, ad yecka ddula ad t-refden. Même nekkini ur ten-ssineɣ ara. Même nekkini ur ten-ssineɣ, d netta i ten-yessnen kan. Ur lliɣ ara yid-sen, non, jamais de la vie. Jamais zzenzeɣ-d lɛebd. C'est un KDS. D netta i yesseɣlin, d netta i yesseɣlin atmaten-agi ineggura i yeɣlin. D Fataḥ, d Nasim, d Samir, d wiyaḍ, d netta i ten-yesseɣlin. Ad yesselḥu yiwen mi yeɛya deg-s, ad yecka ddula ad t-refden. Même nekkini ur ten-ssineɣ ara. Même nekkini ur ten-ssineɣ, d netta i ten-yessnen kan. Ṣaḥ. Ur lliɣ ara yid-sen, non, jamais de la vie. Jamais zzenzeɣ-d lɛebd, jamais. Ṣaḥ, très bien. Bɣiɣ ad ẓreɣ Sufyan-agi, mi t-tefkiḍ iṣurdiyen, mi tefkiḍ 6000 euros. Wa d yaɣ Sufyan, les deux. Daymi d-kecmen ar groupe-agi-nneɣ, xedmen deg-neɣ ṭṭir. Sɛerqen-aɣ laya. Tura qrib iman-nneɣ ur t-nettamen ara. Je vous le répète, Sufyan Weld Muḥend, Wafia, c'est la même racine, la même race. D imakaren, d ixeddaɛen, skiddiben. D'ailleurs, yeqqar-d, moi, je suis pas du MAK. Je suis juste un Ha! Ha, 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 tura. Yeɛni, ma twaliḍ yiwen iddem-d lemri, yesmuqul akk iman-is, yettxezzir akkagi, ad s-yeqqar: "Anwa keččini? Anwa keččini? Eh, anwa keččini? Amek anwa keččini? Keččini, anwa keččini?" Tagi, yeɛni, asmi s-neqqar akk lecɣal-agi, asmi nehder akk annect-agi, asmi s-nenna belli d aḥirakist, asmi s-nenna belli gma-s d apulis, asmi s-, ulac ayen ur s-nniɣ ara. Mais jamais tebɣa ad yi-tesmeḥs, ala. Teɛceq deg-s, tebɣa ad t-id-tekkes i tmeṭṭut-agi, neɣ ur ẓriɣ acu. Ha, ruḥ. Ha. Atan ṭṭalab i wiyaḍ, ceggɛet-iyi-d idrimen, nekk ad ffɣeɣ syagi, je suis en danger. Lukan tella en danger, ad texdem les lives. Lukan en danger, akka ad tesken udem-is normal, comme si de rien n'était. Nekkni nesteɛjab ma terreẓ sur Facebook, ad k-sifgen lkunt, neɣ ad k-awin ar lḥebs. Mais c'est grave ça. Ilaq ad wen-d-greɣ s wacu ad wen-d-greɣ belli tessekki. Wafia. Ur fhimeɣ ara nekkini. Ur newwi ara ddeɛwessu n Wafia, non, tessekki. Elle aussi, elle est pareille. Ad teṭṭalab idrimen i wakken ad teffeɣ, mi d-iḥḍer d tidet ad tuɣal ar deffir. Ad s-teqqar: "Fkem-iyi-d idrimen. Je ne veux pas ffɣeɣ, fket-iyi-d idrimen." Elle est complice, mi myussanen, am iḍudan ufus. Je vous, ad tuɣalem ad teẓrem tidet. Bien sûr, qqaren-as Malika tedderwec neɣ skiddibeɣ. Ad tuɣalem ad teẓrem tidet. Wafia akked Sufyan. Cukkteɣ ɛni tewweḍ-ikem-id la convocation i la justice. C'est pour ça, yeɛni, tbeddleḍ akk tura ccɣel-agi. Tugadeḍ? Ur ttagad ara, acu am xedmen, aql-ikem i Fransa. Acu am xedmen i Fransa? Ulac. Ixedɛen atmaten-is. Aɣyul d win yeskiddiben fell-aneɣ. Mačči d nekkini. D Sufyan i d aɣyul. Anda akken yeqqar kunwi d itaɛtuɛen, finalement d netta i d ataɛtuɛ. Yeqqar-awen kunwi d les KDS, d netta i d KDS. Yeqqar-awen kunwi d rxis, d netta i d rxis. Atan yesserxes iman-is devant Dieu, devant tout le monde, ad wen-t-id-iniɣ. C'est un vendu, c'est un KDS. Je mettrai ma main au feu. Ar d netta i yezzenzen. Teẓra belli c'est un vendu, c'est un KDS, win tciɛa s iṣurdiyen, xdem la cagnotte, qrib wteɣ ɣer lǧib ula d nekkini. Cwi kan ass-nni ḥerceɣ, ddmeɣ-d iṣurdiyen-nni, qal ad sen-ceggɛeɣ. Mbeɛd nniɣ-as bla Rebbi ma tewwiḍ-ten ad ten-ceggɛeɣ i Ferḥat, ur n-tceggɛeɣ ara i kemmini. Hata, d akka, zeɛfeɣ. Tura anda, d acu nettnadi? D acu nettnadi nekkni? Tura, ixleḍ lḥebb d ukerfa, umeḥku umarini. S ulac ṭṭuqet tazzla, acu ad d-tɛemreḍ? Ma teṭṭuqet tazzla ar wulac. Ẓer kan, ulac aḍellaɛ ad t-id-tawiḍ, yefreɣ, yefreɣ. Ufiɣ yiwen yeqqim akka weḥd-s meskin, yeɛni tranquille, bien. Nniɣ-as acu k-yuɣen akka, yenna-yi, la solitude, lɛar tenɣa-yi la solitude, tenɣa-yi la solitude. Azekka-nni kan, ruḥeɣ hedreɣ i kra n yimeddukkal-iw, nniɣ-as a weddi, atan Uyidir yezga weḥd-s meskin, ilaq ad testeqsayem fell-as, tout ça. Kra n win iruḥen ar ɣur-s, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, ma yella, ha, as-ini xaṭi, ça va, labas. Ihi, ma ulac teḥwaǧeḍ, awi-d efk-iyi-d nekkini. Ḥwaǧeɣ. Wayeḍ kif kif, wa yexleɛ Uyidir. Yuɣal, yiwwas ufiɣ-t-id yeqqim weḥd-s, nniɣ-as ça va, yenna-k, ah, très bien. Ah, yenna-k ma tiliḍ weḥd-k, wellah, d axeṣṣar. Ack-it, ad netta, ad iliɣ kan weḥd-i, qrib. Ur ḥwaǧeɣ ara les problèmes-nwen, ur ḥwaǧeɣ ara lmacakil-nwen. Axxam iqewqawen. Ih, tella yiwet teqsiṭ akkenni, ahat tessnem-tt, llan wid i tt-yessnen, xas d imecṭuḥen-agi i d-ttferriǧen, yeɛni aṭas dagi, ahat llan wid i tt-yessnen teqsiṭ-nni n Yemma Jida. Asmi tuker yiwet teqcict. Terwel-as teqcict-nni, tuli akka ɣef yiwen ṣṣur, teṭṭef-itt-id Yemma Jida, deg uqejjir. Acu s-d-tenna teqcict-nni? Ah, teṭṭef aẓar, tɣil d aḍar, ah, teṭṭef aẓar, tɣil d aḍar, ah, teṭṭef aẓar, tɣil d aḍar. Dɣa tserreḥ-as Yemma Jida. Teḥṛec teqcict-nni. La teḥṛec. Lfahem ifhem, aɣyul ad iwhem. Bon, tanemmirt a ḥuddu ḥanu fell-awen. Juste kan bac ad awen-d-iniɣ belli les cagnottes, tout ce qui est cagnotte, tout ce qui est aide, win yebɣan ad iɛiwen, nesɛa dadda-tneɣ Ferḥat, c'est un truc structuré. Ulac takerḍa deg-s, ulac lexdiɛa. Tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ 1 euro, efk-itent i Waẓar Rouge. Tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ 10 euros, efk-itent i Waẓar Rouge. Umbeɛd tesɛiḍ aproblème, ɛeggeḍ-asen, ɛeggeḍ i lMAK. Ini-as a weddi, aql-i sɛiɣ aproblème. D acu problème i tesɛiḍ? Ad xeẓren ar nitni belli tettɛawaneḍ, belli tjebbdeḍ-d iṣurdiyen-ik, belli, ah, flan Ḥmed Aberkan yefka-d 1 euro, ass-agi yeḥwaǧ 4000 euros ad yeswani. Iba ad k-ɛiwnen. Ur regglen ara fell-ak, am wigi. Acḥal iṣurdiyen i wwin rewlen akk, ur d-banen ara akk. Anwa ten-yewwin? Baḥ! Ur ẓriɣ ara. Ṣwanyen widak? Ur ẓriɣ ara. La suite? Ur ẓriɣ ara. Les nouvelles? Ur ẓriɣ ara. La nouveauté? Ur ẓriɣ ara. Amek ttilin? Wellah ma ẓriɣ. Gerrzen? Aḥeqq Rebbi ma ɛelmeɣ. Anda zedɣen? Wissen, ahat waqila, ur d-qqareɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara. Putain! Mais c'est grave anda nessaweḍ. C'est grave anda nessaweḍ. I lameɛna, lukan tesɛam yiwen uqerru, ha? Deg uxxam tura, yella iciwi-nni n yemma-k, ha? Tebɣiḍ ad s-tefkeḍ iṣurdiyen, ad sen-texdem akkagi. Ha! Ad d-iruḥ tura gma-k nniḍen, a xayma. Ha! Ad d-iruḥ gma-k nniḍen. Ad d-truḥ weltma-k. Après, ad d-truḥeḍ keččini, Ma qerḥeɣ uqejjir-iw. K-ceggɛeɣ ɣer ṭṭbib. Acḥal ay yedden a ṭṭbib? Ma kan tṣewreḍ ad ṣwaniɣ. Y a pas de souci. Mbeɛd diɣ ccher-nni kif kif. Ha a yemma, ha a yemma, ha ad teṣwaniyem akk, wa tzewǧem akk, wa tḥercem akk. Wagi mačči d iṣurdiyen, ḥader as-teqqarem d iṣurdiyen. Les papiers mouchoirs i ddmeɣ, yeɛni xeddmeɣ. C'est que ugadeɣ yeɛni as-tinim d kra imelyaren diɣ ay tebɛem dagi ad ten-tefkem i Sufyan. Amali, mačči d iṣurdiyen, ata. La, les papiers mouchoirs. I uxelwel i waldayen. Zeɛma tḍergeḍ akken ad tesfeḍ yis-sen. Mu yeɛni ur s-qqar ara d iṣurdiyen diɣ, ḥareq ddin Ṛebbi-nwen. Bon, maɛlic ma nenna-d, maɛlic ma, tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. Juste kan akkagi un petit message i Leqbayel. Ha twalim, ha tettwalim d acu iḍerrun. D acu iḍerrun? Ma akken ad tesɛuḍ lbabur yeṣfa, yelha, ha, igerrez, yernu ur ɣlay ara. Ad tedduḍ, très bien, ad trekbeḍ, a sidi, d Leqbayel akk. Ha? D Leqbayel akk, gerrzen akk, ṣfan akk, sɛan akk leɛqel. Lbabur-agi d lemmak, ah. Ad tedduḍ, a sidi, très très bien akk. Ɣef wacu? Sani ara truḥeḍ? Truḥeḍ ad d-tnadiḍ lejdud-ik, Jugurṭa, Masinisa, ad truḥeḍ ad txedmeḍ akk les journées fériées, ula ad txedmeḍ Ɛid Laḍḥa, ad txedmeḍ Mawlid Masinisa, ula ad txedmeḍ Ɛid Lkbir, ad txedmeḍ Mawlid Dihya, ula ad txedmeḍ Lɛacura, ad txedmeḍ winat, Jugurṭa, يوم من الأيام Jugurṭa باع Ṛuma. Ih, ad txedmeḍ ass-nni mi d-yenna, ad txedmeḍ c'est une journée fériée. Ha? Tu vois, ad ken-ttkellixen s laṣel-nwen, ara ttawin laṣel n wiyaḍ, ira tettaḍsam tefreḥ. Taraḥ tura ur tas ad tesker a Ḥmed Aberkan. Aha, ah. Yerna atna di liḥara-nneɣ, ad ttleɛliɛen, ad ttnekken i sen-iɛǧeb i xeddmen. Ulin ɣef tlawin-nneɣ, zenzen tilawin-nneɣ, xedmen-aɣ afernas i tmeslayt-nneɣ, ččan akal-nneɣ, atan fkan-t i uxeṣṣar. Anda tella l'Algérie-agi? Anda tella? Wili hu cette Algérie? Ass-agi, ha inselmen iṭiḥanen i s-iṭṭfen. Axi d kunwi i s-iṭṭfen. Kul awal قال الله تعالى قال رسول. D acu txedmem i l'Algérie-agi? Zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un continent le plus riche du monde. D acu txedmem? Fkam-tt i lbaṭel, fkam-tt i uxeṣṣar. Sɛerqem-as ccada, sɛerqem-as abrid. Ula d arraw-nwen ur yeẓra d acu ara d-yini, ur yeẓra anda ileḥḥu, ur yeẓra anda iteddu. Amek? Des fois ttxemmimeɣ, qqareɣ-as, amek? Jeddi nekkini, jeddi. Wwin-t-id, wwin-t-id. Ad wen-d-sekneɣ tura ma bɣam lekwaɣeḍ. Wwin-t-id soldat ar Fransa dinna contre l'Allemagne. Yemmut dagi ar ass-a n wussan ur ẓriɣ ara anda. D'ailleurs xedmeɣ, j'ai demandé la fiche signalétique. Ama s-teqqarem yeɛni d temniki, temnika. Hata. Ha, ministère. Hata. Voilà. Ketbeɣ, j'ai l'honneur d'accuser réception de votre demande, donc de mon grand-père parvenu à mon bureau. Toutes les seules informations contenant dans votre correspondance ne permettent pas d'identifier son dossier. Mais d acu? Ad k-qqaren ɛemreɣ-d wagi. Ɛemreɣ-d les documents-agi, nekk sɛiɣ. Sɛiɣ numéro matricule du soldat inconnu, sɛiɣ kullec. Soldat inconnu-agi tura, yezmer ḥala ahat jeddi i yellan di l'Arc de Triomphe. Soldat inconnu, yezmer ḥala jeddi, ur ẓriɣ ara. Ah? Mais mačči d annect-agi i d-yecqan. D acu yecqan nekkini? Yiwet lḥaǧa, yiwet lḥaǧa, yeɛni, i yi-iɣaḍen mliḥ mliḥ. Amek? Wwin-d jeddi s ddreɛ. Rnan ḥebsen baba di lḥebs armi yemmut. Xedmen lgirra. Srun setti, srun yemma, srun, sɛan yiwen jeddi diɣ gezmen-as afus. Lǧemɛa n Sariǧ. Wigi irkelli tura, xedmen akk annect-agi, yerna ruḥeɣ-d ar ɣur-sen, aql-i ferḥeɣ, aql-i setteɣ, aql-i ceṭṭḥeɣ. D annect-agi i yi-iceɣben. D annect-agi wehmeɣ nekkini, Amek? Win akkenni i k-ixedmen akk annect-agi truḥeḍ-d ar ɣur-s. Safi, nekkni c'est un peuple, ẓer nekkini, nettruḥu n'importe qui, pourvu que ɣ-ifk lehna. Donc, i tmurt-nneɣ, lukan tella lehna, ahat ad neqqim. Ahat, d acu nettnadi nekkni? Nettnadi lehna, c'est tout. D ayen nettnadi. Lehna. Lehna-agi ulac-itt di tmurt-nneɣ, ulac-itt. Ma txeẓẓer akka cinquième étage s les barreaux. Ma txeẓẓreḍ apneu ɣef tiṭ. D lehna tinna. Ma txeẓẓer akka twaliḍ axxam n wejder, xedmen-as lɛerṣ ukermus. Muc ad taɣeḍ s tiṭ. Safi ulac lehna. Tixsi. Tixsi, ad s-ɣummen akk iffan-is, ad s-rnun lḥerz dagi, ad d-teffeɣ akka deg uxxam. Yerna tameṭṭut-nni ad tt-id-issufeɣ argaz-nnes, tuh, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ixṣer, tuh, tuh, ken-id-issusuf. Anda tewweḍ tneslemt ay atmaten? Aya, aya, lukan ad twaliḍ tayaziḍt, tcuf akkagi, ad s-txeẓẓreḍ akka s wallen temmut. D lekdeb, ça n'existe pas. A tiṭ-agi, d lmux-nwen kan i tella. Ulac-itt, ur tt-nesɛi ara nekkni. Ur nesɛi ara akk ccɣel-agi. Txerṭeɣ akk i zzemmarat-agi. Uɣal ciṭuḥ, uɣal ciṭuḥ d iqbayliyen-nni n zik. Ay ukan akka yettxemmim Jugurṭa, neɣ Masinisa, neɣ Takfarinas, neɣ Kusayla, neɣ, ɛni, ur ken-fhimeɣ ara lḥaṣun nekkini. Mačči akka i ttxemmimen nutni. Ils n'ont jamais pensé à ça. Ruḥeɣ ɣer akk tiktabin-nsen. Ur d-qqaren ara ccɣel-agi. Wagi, wwin-t-id widak akkenni i yebɣan ad kellxen fell-ak. Ad kellxen fell-ak. Yewwi-d tamellalt di lǧib-is. Yenna-yas i yiwen, tebɣiḍ ad k-kkseɣ iḥeckulen? Yenna-yas ih. Yenna-yas awi-d tamellalt yid-k. Yewwi-d lemsyu tamellalt yid-s, isers-as-tt. Iɣra-yas-d deg Lqur'an, آية الكرسي، ذهب محمد إلى المدرسة، طلع البدر علينا، أمي فوق شجرة، a sidi, amek akken akk tura, ولا تنشرهما، Saɛdiya, iɣra-as-d akk ayen, iddem-d, iger-itt ar lǧib-is, iddem-d tinna nniḍen i d-yewwi akkenni, ṭaf, yerẓa-tt. Yerẓa-tt, isers-as-tt-id, iddem-d lkaɣeḍ, yekteb daxel. Dɣa aqbayli-nni yuɣ, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Amuqel tura acu yexdem. Ha-t-a, ha. Ḥerq-d ɣer Rebbi-nwen. Ttneḥcam ur tsetḥim. Ha? Mazal-iken akk lecɣal-agi. Mazal-iken lecɣal-agi. A wi tewwiḍ tamellalt, ur ka ttnadiḍ lǧib-is, tafeḍ tella tmellalt nniḍen. Ah, tella mmi-s n leḥram, tella tmellalt nniḍen di lǧib-is. Ihegga-yak-tt-id, ifla-tt, iḍeqqer-as lkaɣeḍ ar daxel, yekteb-as: بسم الله الرحمن الرحيم, ixdem-as آية الكرسي، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. Ad t-inǧer akk akkagi, ad tt-isɛeddi daxel tmellalt. Iḥ, iḥerq ddin n Rebbi-nwen. Ha? Wa ma kellex-nwen anda yewweḍ? Teẓram akk ccɣel-agi. Neɣ tinna leɛqaqa. Ay acḥal i ɣ-kellxen, ay acḥal i ɣ-kellxen, u mazal ɣ-ttkellixen. Bac ad d-tawiḍ lbak. Ad tessegneḍ timellalin, 30 tmellalin, tessegneḍ s tɣumt ṛṛeḥ-ik, ad s-tawiḍ i netta ad ibuweq ɣef yiman-is, ad yettlaɛlaɛ netta d warraw-is timellalin, ad kečč ad k-ikellex din, ad k-d-yerreẓ snat tlata, ines, rkant. Ha-t-an, ha-t-an, kkseɣ-ak iḥeckulen. Neɣ ad s-tawiḍ aqelwac aberkan. Ɛleh, ad s-tawiḍ aqelwac ḥmed aberkan. Ha-t-a, tzemreḍ ad t-id-takreḍ bac ad yeḥlu mmi-k. 20 sna ur yeḥli ara, u mazal tettawiḍ-as iqelwuca. Ddin n Rebbi Muḥemmed, ad takim neɣ ala? Neɣ Ibrahim Lxalil iruḥ ad yezli mmi-s, iceggeɛ-as-d Rebbi ikerri. Ziɣ Rebbi yesɛa lkuri. Ba, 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 ba. Kul deg wasmi d-nekker pauvre d aɛmer nezli, jamais iruḥ-d Ibrahim Lxalil-agi, ad aɣ-d-iceggeɛ ikerri a sidi. Kul yiwwas i nezla lɛid, aqelwac i nezla. Ur nesɛi ara, d imeɣban. Acu ssiɛqa-agi? U mazal-iken. Mazal-iken akk lliɣ tɣeflem, tettamnem, a sidi, Rebbi, truḥeḍ 180 deg virage, txedmeḍ l'accident, yekteb-as Rebbi. Meskin, yekteb-as Rebbi akkagi, akka yura fell-as. Yura! I lukan ulac zik-nni asmi yettara Rebbi ulac tikeryas. I tura amek ara s-tesfehmeḍ? Sefhem-iyi-d, asmi yettaru Rebbi ulac tikeryas. Sefhem-iyi-d tura, Amek alarmi, amek akka tura Rebbi-agi, d ayen yeɣra, ifhem ula d netta, neɣ amek? Ha? Xer taɛuḍ temnik ara weddi. Aya, bye bye, am wacu xaṭer ẓer ad d-nini leɛǧeb. Tanemmirt-nwen. Cinq piliers de l'islam. Ɛawed fkeɣ cinq piliers de l'islam. Iḍebbalen, iceṭṭaḥen, wid ireggmen, wid iṭeyyaḥen. Allez, bye bye. Xam iqewqawen. Ihu, cak.